Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope someone bhal hobo kina. So, eta moi logote ase, etu moi T Fly laga, T Fly, etu T Fly, Tiger Rojan, etu model ase, etu pink color te, aru charta color. So, etu la tone up tu kinika ase, apni ke ekbar dikhai dibo, etu la tone tu kinika ase, aru etu ST series ase kina janai dise apni ke, aru etu moi la dukan te available ase. Etu te moi aji etu te check kuram de, Boss Katana 50 MK2 aru Harsh DG20 laga etu bi sound apni ke dikhai dibo, aru etu price kiman ase etu khan bi moi janai dibo. Aru etu la Boss Katana toh etu ekta bhal laga toh yate apni 50 watts, 25 watts aru 5 watts ase. Apni adjust kuri kena 5 watt te bi apni adjust kuri kena maribo paribo, 25 watt te bi adjust kuri kena maribo paribo, aru 50 watt te bi apni jaga opor te adjust kuri kena maribo kena janai di ase. Etu la toh moi ekta yate ekbar Boss Katana laga te ami power down kuri dibo, aru moi 25 watt te rakhi dibo, eta kena loud bishi hoibo, ena kuri kena moi master te uthai kena ase. Eta moi reverb toh off kuri, reverb yate Boss te sob ase, apni khan osor sabo paribo, aru yate clean te acoustic te moi mari dibo ekbar. Eta etu 25 watt ase de. So, eta apni 5 watt te bi apni sabi, 5 watt te moi rakhi dibo eta. Etu ase, aru 50 watt te. So, etu clean de, aru apni clean de moi 25 watt rakhi dibo. Clean de apni Boss te uthai dibo paribo. Aru etu logote apni delay olop uthai kena reverb bi dibo paribo. Apni adjustable delay bi apni kiman dibo. Clean de etu hoi jaise, ena kurina apni the next day ahibo paribo eman kiba crunch te di dibo, setting te crunch te, ena kurina etu sound. To etu 25 watt te aru 5 watt te apni. So next te apni ahi jabo, next te lead te ahi jabo, apni effect setting khan aro treble moi olop uthai dibo. Na reverb olop di kena ase, aro Boss te bi olop moi uthai di kena ase. Boss te use kuri ase. So, apni tate apni olop reverb bi uthai dibo paribo. Ena kurina apni yate uthai dibo. Crunch te top kiba lage ase, moi etu la top bishi bhal lage ase. To moi yate Boss te olop up kuri dibo, ena kuri kena yate moi delay bi olop uthai dibo, aru reverb olop uthai dibo de. So, etu guitar la tone bi bhal ase, aru etu tone aru etu moi 25 watt rakhi na, 50 watt rakhi na. To moi room karne etu bishi loud hoi jaise. So, apni khan nijor adjustable kurina maribo paribo de, etu de. Apni khan etu tabla bi ase, apni khan use kuribo paribo. Overall guitar la tone bi bhal ase. ase, aro boss katana tu bishi bhal lagise. Aro boss katana la toh MRP 27,800 something ase. So, hoile bi apni YouTube pra sai kena ahise koile toh apni ke 25,000 di dibo karne apni ke janai di ase. Aro etu logote moikhan etia try kuribole ase, etu guitar logote moikhan DJ Harsh laga DJ 20, etu te ekbar sound de moikhan de. Etia moikhan te ase Harsh laga DJ 20. Aro yate kiba nai, treble ase, aro bass ase, adjustable ase, etu volume ase, aro etu khan tu ki ase koile toh practice khan karne bishi bhal ase, aro etu toh mic la volume ase, aro yate distortion effect khan sabo kina ase. So, etu la toh moi Harsh DJ, etu la toh distortion te eman kiba toh nahoile bi toh practice khan karne ase. Hoile bi or apni clean te marise koile toh clean la sound toh clean ase, etu janai di ase. Aro etu toh apni nijor maribole ase, nijor pedal use kuri kena marise koile toh bhal ase koina janai di ase. Nohole toh distortion te apni maribole ase koile eman apni ke feeling te nidibo. Hoile bi apni normal ene practice khan kuribole ase koile toh apni etu para bi apni hoi jabo. Aro nohole pedal khan thakise koile toh pedal apni use kurise koile toh pedal toh bhal ulabo koina etu janai di ase. Aro etu toh moikhan pedal toh check kurise koile bi etu bishi bhal ase. Aro market te etu bi sosta hobo, manu bishi demand thake. Aro etu toh moi logote limited hi ase. Etu apni khan bi lagi ase koile toh ahibi, na hoise koile toh Harsh khan toh olop solop apni khan through YouTube para sai kena ahise koile toh apni ke discount kuri dibo. Etu time te guitar la effect ase. Moi te guitar la effect ekta moi te etu laga ase. G1X4, etu bi eman 11,000 something ase. Hoile bi through YouTube para sai kena apni ke discount kuri dibo koina janai di ase. So etu khan moi dikhai dise, aru etu overall etu guitar la tone tu bishi bhal ase, apni ke janai di ase, aru apni video te bi dikhi sound quality kinika ase. So etu apni khan lagi ase koile toh apni ke etu la price 23,000 ase. So through YouTube para sai kena ahise koile toh apni ke discount kuri dibo koina janai di ase. Apni khan ahise koile through YouTube para ahise koile toh apni ke bhal discount dibo koina janai di ase. And thank you so much for time, number video saise. Sob ke sob bless kuri.